Moien! Merci, datt der mam Astrid a Jérôme Lulling Lëtzebuergesch léiert. Haut schwätze mer iwwer de Pluriel. Et gëtt vill Méiglechkeeten, fir Wierder am Lëtzebuergeschen an de Pluriel ze setzen. Déi verschidde Plurielsendungen am Lëtzebuergeschen hänken dacks vum Genre vum Wuert of, also ass d'Wuert männlech, weiblech oder sächlech. Wichteg ass och, ob d'Wuert monosyllabesch ass, also just aus enger Silb besteet, oder aus e puer Silbe besteet. Hei elo d'Lëscht mat deene verschidde Méiglechkeeten. Éischtens, keng Endung bei ville männlechen Nimm, Bléck, Fësch, Kniecht, Awunner. Bei sächlechen Nimm, Dëppen, Këssen, Schof, Päerd, Schwäin, Réi. Bei e puer wéinege weiblechen Nimm, Decken, Kichen, Strëmp. Keng Endung, mee de Radikal ännert, Changement vocalique. Bei männlechen Nimm, Bam, Beem, Schaf, Schief. Bei weiblechen Nimm, Kou, Kéi, Maus, Mais, Stad, Stied, Broscht, Brëscht. D'Plurielsendung er kënnt bei männlechen Nimm a virun allem bei sächlechen Nimm vir, mee ni bei weiblechen Nimm, mat oder ouni Changement vocalique. Mat Changement vocalique, männlech, Mond, Mënner, Mann, Männer. Sächlech, Blat, Blieder, Buch, Bicher, Glas, Glieser, Wuert, Wierder. D'Endung er ouni Changement vocalique, am männlechen, rar, Bierg, Bierger, Bësch, Bëscher, am sächlechen, Bett, Better, Bild, Biller, Ee, Eeër, Spill, Spiller. Drëttens, d'Plurielsendung en oder einfach n, wann den Numm am Singulier mat e ophält, Garage, Garagen. Ouni Modification vocalique ass et déi meescht benotzte Plurielsendung an dacks virauszegesinn duerch de Suffix, zum Beispill hannert er, or, heet, in, ioun, ist, keet an esou weider Beispiller, Eng Gäns, dräi Gänsen, eng Bänk, dräi Bänken, eng Bier, dräi Bieren. Eng Dier, 5 Dieren, eng Fra, 20 Fraen, eng Tut, 2000 Tuten. Et fënnt een d'Endung en och bei männlechen Nimm ouni Changement vocalique, Fräsch, Fräschen, Här, Hären, Léif, Léiwen, Af, Afen. An och am Sächlechen, a, aen, bei männlechen Nimm, an am Sächleche virun allem, wann d'Nimm mat el an er ophalen, Engelen, Spigelen, Telleren, Déieren, Oueren. Mat Modification vocalique, heiansdo bei weiblechen Nimm, Kraaft, Kräften, hien ass net méi bei Kräften, hien ass dätsch, hien ass erschöpft, hien ass midd. De Changement vocalique, Et gëtt vill verschidde Méiglechkeete vu vokaleschen Ännerungen am Stamm, Bam, Beem, Gaart, Gäert. Sak, Säck, Apel, Äppel, Pad, Pied, Blat, Blieder, Schlag, Schléi, Land, Länner, Stach, Stéch, Bass, Bëss, Won, Ween, Drot, Dréit, Bock, Béck, Floss, Flëss, Knupp, Knipp, Zuch, Zich, Buch, Bicher, Brudder, Bridder, Stull, Still, Fuuss, Fiiss, Fruucht, Friichten, Maus, Mais, Sau, Sei, Haus, Haiser, Flou, Fléi, Kou, Kéi, Mound, Méint, Fuedem, Fiedem, Wuert, Wierder. E puer Particularitéiten, Firma, Firmen, Risiko, Risiken. Am Pluriel ginn d'Diminutivsuffixen chen an ëlchen duerch archer an ëlcher ersat, Meedchen, Meedercher, Jéngelchen, Jéngelcher. Assimilatiounen, Kand, Kanner, Hand, Hänn, Frënd, Frënn, Hond, Hënn, Kamp, Kämm, Schwamp, Schwämm, Bild, Biller. Verhäerdungen, haart am Singulier, mëll am Pluriel, een Tube, zwee Tuben, ee Rad, dräi Rieder, ee Bréif, 5 Bréiwer, eng Rous, 10 Rousen, ee Léiw, 200 Léiwen, eng Piisch, 20 Piigen. Oppassen och Steen, Steng. Rank, Réng. Wann am Singulier schonns e stommen e um Schluss vun engem Numm steet, da soll een am Pluriel en ë-Trema benotzen, wann den n wéinst der Eifeler Reegel ewechfält, Ech hunn deng Kopie gemaach. Ech hunn deng Kopië gemaach. Heiansdo ass de Pluriel och net ganz kloer, e-r oder e-n. Adjektiv, Adjektiver oder Adjektiven, Problem, Problemer oder Problemen. Bei e puer wéinegen englesche Wierder kënnt d'Plurielsendung s vir, zum Beispill d'Highlights vun dësem Film oder d'Highlightach vum Film. Bei de franséische Wierder gëtt de Pluriel meeschtens mat en gemaach, zum Beispill Bijouen, Timberen, Pompjeeën, Präbblien, Procès-verballen, d'Sens-interditen, d'Grandes surfacen, Boulevarden, Denten, Feeën, Premier Prixen, Client, Clienten, Cliente, Clienten. Dat war et fir dës Kéier. Keen einfacht Kapitel, dat ginn ech gären zou. Merci, dass der mam Jérôme a mat mär Lëtzebuergesch geléiert hutt. Fuert esou virun. A bis déi nächst Kéier.